العنوان للمسلم أن يتبوأ منصبا في دولة غير مسلمة شريطة. Ken palle sartunu ŋarni. Gella ga na ɲi, an ke ga na ɲi sasa silami ɲaana ŋa. Yala gemme an na place nu ɲugo tu jamaane noxon di, jamaane ke be ga ti silami jamaane wa. Masalan, an na lo assemblée noxon di, البرلمان، wala مجلس الشورى، wala مجلس الأمة, a ga konni moxon be. A na jamaane ke nta gollini ti silamaxu. Yala gemme an na ɲa ke ŋa, wala an na ɲa ministre, wala an na ɲa dingira yogo wa. Taban, a wa gemme, sartunu ŋa no ŋa. Ho hanan ni kan nan xaxe, أن يقوم بالعدل. An ke, a ga na Alla ga sikki ti tolongontaxu. I nta n kabana ke ŋa. ثاني, hillandi, ألا يطيعهم في معصية. Maxi batu Allan kute di, ho ga na Allan kute tanta di. ثالثا, sikkandi ŋa, ألا يحكم في غير ما أنزل الله. Amma kiiti ti ho ŋa, ho ke be tana nda Alla ga ma ke ɲa n kandi, كما فعل يوسف عليه الصلاة والسلام, xo Yusuf ga da ɲa moxon be. Yusuf عليه الصلاة والسلام, a ɲi gollini ke tunka ɲugo jaman noxon di, ken paxati ti silamiya. Walakin a ma gollini ti maniya, i kahirun gollu ku ya. Yusuf ma gollini ti kun ŋa. Yusuf ɲi gollini ti silamaxu ɲi. Yusuf telengontaxu i ma kabana ke ŋa. Allan kanne ma kabana ke ŋa. Ay qissa ke noxon ŋa bangandi nanti Yusuf عليه الصلاة والسلام Misra dunkonu kiiten ŋa, a ma gollini ti ke ŋa. Na sabu ɲa dimma ke be heran ga dabara dangani, رب العالمين ɲa nda heran dabara da ge a xilla ga na moxon be. Warni tunkanti كذلك كدنا ليوسف. Ma ke ayete. Tunka ɲa nda heran ɲa dangana a ge a xilla ga na moxon be. A gi a xi kera ga na yala da raga Misra dunkonu lo a ɲa kamma. La, a ma raga ken kamma, da raga minna. Yaqub dunkonu lo an kamma da, yani sare an kamma da raga ken ɲa kamma, i dinan kamma. Tunkanti ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. Idan to anun ti ken dalili ay, Yaqub a di i renmu ŋa ɲi dina be kamma, sare be ga ɲi maxa, daga moxo be ga ɲi maxa, Yusuf ɲi kitini ti ken ɲi. A ɲi kuma xi dingira ken xa, a ma gollini ti maniya, i dinan ŋa, warna ga i kiten ŋa, a ma gollini ti ken ŋa, a ga ɲi gollini ti ken ɲi, Misra dunkonun kera ɲa ɲi wurunu a kamma. A xi ke kamma xo. Sahih, warni hera be ga dabari, Misra dunkonun kera ma wura kamma. A di yimme a tirindi. A na xa sare an ni kan nan xaxay, sere ga na hawana ɲaana kan moxo, a ra gene komen ɲi. Ma ke ayeti. Idan i ti dalile ɲani ke a kitun cu su ko mante, a ma gollini ti kahirunu ku kiten. Sahih. Idan an ken xaxa xo silami. Yala gemme an na lo assemblée noxon di wala برلمان wala مجلس شورى wala tana. Yala gemme an na ɲa ministre jamaane noxon di ke be ga nta silamaxun gollini. A wa gemme an na ɲa n xa ho hana an na ɲa Alla ga sikki ti telengontaxu. Hillandin ni kan nan xaxay maxi batu Allan kute di. Sikkandi kito su ga na ɲaana an ken nan kiti ti islamin kare an ɲi. Xa ga na ku sikki ga nta timmene maxa ba. Sasa wa duwa nan nanga ku kitta noxu be. Ma ke ayeti, duwa ɲaana. ولكن عنوان للمسلم أن يتبوأ منصبا في دولة غير مسلمة شريطة. Ken palle sartunu ŋarni. Gella ga na ɲi, an ke ga na ɲi sasa silami ɲaana ŋa. Yala gemme an na place nu ɲugo tu jamaane noxon di, jamaane ke be ga ti silami jamaane wa. Masalan, an na lo assemblée noxon di, البرلمان، wala مجلس الشورى، wala مجلس الأمة, a ga konni moxon be. A na jamaane ke nta gollini ti silamaxu. Yala gemme an na ɲa ke ŋa, wala an na ɲa ministre, wala an na ɲa dingira yogo wa. Taban, a wa gemme, sartunu ŋa no ŋa. Ho hanan ni kan nan xaxay, أن يقوم بالعدل. An ke, a ga na Alla ga sikki ti tolongontaxu. I nta n kabana ke ŋa. ثاني, hillandi, ألا يطيعهم في معصية. Maxi batu Allan kute di, ho ga na Allan kute tanta di. ثالثا, sikkandi ŋa, ألا يحكم في غير ما أنزل الله. Amma kiti ti ho ŋa, ho ke be tana nda Alla ga ma ke ɲa n. الزهد ترك ما لا ينفع في الآخرة، هذا الزهد. والورع ترك ما يضر في الآخرة. الزهد.